Akhirnya. Kok pakai ngomong pakai Enggak, iya, namanya- ngomongnya pakai koni gerak-gerak kok. Ya namanya kita kasih instruksi sama anak buah. Oh, iya, gitu, supaya yang Pak benar Amir, gitu ya. Jadi ya mudah-mudahan Nina bisa bantuin apa keperluan Pak Amir di Iya, sini iya, deh. iya. Begitu ya Pak Amir. Iya. Iya gitu, kalau gitu saya pamit dulu deh Pak Amir ya. Iya, makasih. Nih, Bebe aja kerja di sini ya. Iya, Bu. Tapi Pak Amir sebelumnya saya minta maaf nih. Kenapa? Boleh nggak yang 3 bulan gaji saya ambil dulu? Punya di sini. Oh, boleh, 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 boleh. Ngapa lu? Gua denger kagak apa kagak, gua polisi beli ketek. Nih, andai kata nih ya, nih. Bener kan? Lah bener apa gimana, gua kagak denger. Bener-bener nggak denger. Lah kagak apa gua lu selipin di ketek begini apa gimana? Kasian dong, ya lama-lama nih. Iya, emang, iya, terima kasih. Emang gua kagak ngomong. Tunggu ya, tunggu ya. Iya. Biasa. Orang miskin pembantunya. Bang, ini kaya bener nih, Bang. Orang dia kerja di sini saya yang masukin. Di kampung bengek ini cuman papa yang bisa tanggung jawab. Gan, nih. Selamat datang Pak Amir. Apa kabar? Baik. Sehat, Pak. Alhamdulillah. Ini. Kenalin Pak, saya Fatima, ibu asuhnya anak ini Pak. Sekarang Nih, ini ini yang pesanan saya nih. Iya Pak. Allahu Akbar, Masya Allah. Kenapa Pak? Tangan lengket amat. Bersalaman kayak ada karetnya. Mau tahu aja. Ini lu tabok gue sekali udah lu. Dan, Ada apa kan? ambil sisir, ambil sisir. Nah ini kan orang yang bener nih kan, orang perempuan kalau gemuk begini pantas jangan kayak bini Bang Mali tinggal tulang doang. Bagus. Ambil sisir. Ini Iya, kenapa Pak? yang tinggal di sini. Yang mau ditinggalin di sini. Bisa nyanyi? Bisa, Pak. Bisa ya? Bisa. Ini Kenapa Pak? kita emang gitu. Amir gatal kali ya. Ini mah lu. Gak boleh gua senang sama sekali lu. Orang lagi action tahu aja lu. Action mah begini jangan kegaruk begini. Saya kebetulan lagi. Kenapa Pak RT? Kan jadi saya bukan Pak RT. Bukan Pak RT. Yang budak, saya Pak Amir. Oh iya ya Allah Pak lupa. Ini sih gara bercanda melulu berdua. Enggak apa-apa, Ma. Itu bisa Siapa jadi. Mama? Mama lagi. Yang mana Mama? Mama jangan kecewa papa, awas. Sampai lupa Woi, tuh. papa. Iya Pak Amir. Kita emang duda. Oh, sama dong Pak Amir saya juga. Saya. Lupa jadi gue. Maaf, maaf, maaf. Enggak apa-apa, biasa itu mah biasa. Mulainya ngambek deh. Gini nih Pak Amir ya. Untuk sementara ini saya tinggal di rumah Pak RT Bolot dulu deh Pak Amir. Nggak diapa-apain nggak? Wah ya Allah Pak RT Bolot kan orangnya kan kayak begitu. Heeh, diapain aja kalau malam? Kagak nggak ada apa-apain. Nggak dempet-empet Paling nggak? Enggak. Oh, enggak. Ya paling dia kita empet-empet. Oh. Terus Pak Amir ya, nanti kapan-kapan saya tidur di sini deh. Boleh sekarang. Jangan dong Pak Amir. Oh. Ini masih banyak. Menginap di sini? Iya. Ah. Ntar kapan-kapan nggak sekarang. Oh, pada sekarang. Enggak. Ngomong dia milu. Ini Gue yang ngomong. udah gitu saya serahin nih yang namanya si Nina Pak Amir. Saya minta tolong dijagain baik-baik. Oh iya iya. Nih orang tuanya jauh di desa. Sial. Oh, tamatan SMA. Maknya saya bapaknya sampai cakep amat. Bapaknya laki, maknya perempuan. Lah, namanya ini emaknya kebo. Bo, Nah, Nina, ini Perut aja deh. kalau boleh saya tahu ngomongnya Sunda apa Melayu? Indonesia. Indonesia. Oh, Indonesia. Iya. Kampungnya di mana? Kampungnya, Jauh. kampungnya di mana itu? Sono di daerah Condet sono tuh. Oh, tempat condet tempat banyak salah. Bukan, Condet sono Jawa Timur. Jawa Timur. Enggak tahu lo, Jawa Timur mana? Lu mana lo? Makanya sekolah penting. Lu di mana Jawa Timur? Mana lu Jawa Tengah? Jawa Timur. Jawa Timur Bogor kanan. Salah, eh. Oh, Jawa Timur Bogor kanan lo. Semplak. Emang gua tahu. Nih, Pak Amir. Iya. Pokoknya saya titip deh si Nina Oh, ya. jangan khawatir, jangan khawatir. Sebentar ya Pak Amir ya. Heeh. Nin, Iya, jangan bikin Bu. malu ibu ya. Iya, Bu. Maaf ya Pak Amir ya. Kok pakai ngomong pakai Enggak, iya, namanya- ngomongnya pakai koni gerak-gerak kok. Ya namanya kita kasih instruksi sama anak buah. Oh, iya, gitu, supaya yang Pak benar Amir, gitu ya. Jadi ya mudah-mudahan Nina bisa bantuin apa keperluan Pak Amir di Iya, sini iya, deh. iya. Begitu ya Pak Amir. Iya. Iya gitu, kalau gitu saya pamit dulu deh Pak Amir ya. Iya, makasih. Nih, Bebe aja kerja di sini ya. Iya, Bu. Tapi Pak Amir sebelumnya saya minta maaf nih. Kenapa? Boleh nggak yang 3 bulan gaji saya ambil dulu? Punya di sini. Oh, boleh, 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 boleh. Pici gua kemana? Apa tadi suruh taruh? Oh iya, gua lupa. Ganti pakai kunci pensisir, menyisir lagi. Sebulannya berapa? 150. Itu kan pertama. Ntar kalau lebihan ya terserah Pak Amir deh bagaimana. Murah, Iya. murah amat. Iya. Jadi 3 bulan berapa duit? 3 bulan jadi 4,5. 400. Nah, 50. Ambil semuanya buat Bu Fatimah. Alhamdulillah. Ya? Kalau bisa jangan balik-balik lagi Bu Fatimah ya. Lah kok begitu? Bukan, maksudnya biar lamaan dikit gitu. Ya. Bebek Neng ya. Iya, Bu. Aduh, pakai surat. Ya, Assalamualaikum. Pak Amir. Waalaikumsalam. Itu Apa itu? kalau umpamanya session begitu pagi-pagi Nggak boleh Pak Amir, bukan muhrimnya haram. Haram. Iya, Bang. Enggak. Lu ngapa lu? Ma, Papa ditinggal. Apa sih? Ya. Pamir, dadah Pamir. Dina, dadah. Papa pulang dulu ya. Ya, masuk, masuk. Apa? Asik. Ya tangannya bisanya jauh banget. Pisah dong, pisah. Nah, Bisa jauh. Nah. Nah, tuh bagus kan Bu? Bagus. Tangan dong. Aduh, gimana Bu? Hebat bener hebat. Boleh, Nek, boleh, Nek. Boleh. Mak, boleh, Mak. Coba sekali-sekali Mat. Lu bilang mana nenek lo? Lu brandeng gitu. Coba. Brandeng. Nah, Nah, Bang Sip. ya. Nih dipotret nih. Yang ini nih. Iya. Yang ini? Yang ini selepet. Kasihan ibu sama cucunya kok begitu. Cakep bener dah. Bu, karena ibu sudah melihat sendiri penampilan anak asuh saya. Iya. Jadi ya, tentu ibu kan ngerti sebagai administrasinya. Ngerti kedalin aja jangan malu-malu. Jadi maksudnya gini, Bang Nori. Nah, yang dimaksud sama ibu ini administrasi, tahu artinya administrasi? Administrasi Bukan apa? Adi. Hah? Bukan administrasi. Ya, gua aku yang diajarin. Ya kalau salah, Salah. Salah ngomongnya. Administrasi. Iya, tadi. Enggak, soalnya dia keserimpet dong giginya begitu. Ayo. Ya, Jadi gini, pengertian lah, Bu, maksudnya. Jadi saya minta 3 bulan gajinya dia dulu. 3 bulan Iya, gajinya? Iya. Kira-kira berapa Satu bulan? bulan 150. Jadi ibu kasih saya 450. mahal amat. Ya kalau mau, Bu. Dari mana duitnya, Mak? Lu diem-diem aja, itu bagaimana gua? Mana gua? Tapi duitnya mana? Makan aja susah. Nggak tahu lu, gua di bank duit gua. Gua nggak nyimpan duit di rumah. Dari mana, Mak? Dapet duit Nah, kalau di bank. rumah malu, banyak kecik, banyak apa. Dia naruh di bank. Di bank. Tapi bank sekarang nutup. Tuh. Gua kalau ke bank gini hari mana sempet. Bisa aja. Bisa saya terima, Bu? Bisa. Berapa sih? Ada duitnya, Mak? 450 dalam 3 bulan. Dalam 3 bulan. Ada nggak duitnya? Ada. Oh, jangan bikin malu. Lu kok cuma rewel doang lu? Sudah. Kalau mau ribut ngempang sono. Saya jadi nggak enak loh, Bu, gara-gara ini. Enggak, bukan. Ini emangnya begitu orangnya rewel. Sabar, Bu. Bukan, ini sombong orangnya. Oh. Sombong, sombong. Gimana, Bu? Ah, boleh, bisa. Bisa. 450. Lu mata duitan lu. Kok Mak banyak duitnya? Lah gua masa gua bilangin lu, kalau gua bilangin lu kapiran duit gua lu. Lah Ambil di bank ya. kalau gua lagi tidur lu pirit. Pirit. Ini. Terima kasih banyak ya, Bu ya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat yang kerja di sini. Amin. Mamat, Ya. jangan nakal. Ya, nanti kalau misalnya susternya mau apa dikasih, Kasih gitu ya. Jangan kasih busi, jangan. Ya, Ada. kan Mamat ada busi, ada slot baker. Cuma Ya, jangan ada. ya. Kamu kerja sini baik-baik. Iya. Ibu tinggal dulu ya. Ini gajinya ibu simpan dulu. Ya, sayang ya. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu. Saya terima kasih banyak. Ya. Permisi, Bu. Iya. Maaf, jangan Ya. nakal ya. Ding, ding. Mak,